Mata upu e fase furufa. O le manuia e tupu mai le anganga o le atua. A o le nei, whaalongo mai e yanko poe la au auna. O Israelu fo ina o filifilia. O lo vapeo na fetalai mai o Yehova. O le na whaia oe. Mana whatupu ina oe i le manawa. O le fesoasoani i a te oe. Awa e te fefe la au auna yanko poe. O Yesu runa fo ina o filifilia. Awa o te lilingi atu le vai le nu unau mati. Ma vai tafe i le ele matutu. O te lilingi atu le wanganga i lunga o lau whanau. Ma lau whaamanuia i lunga o e tutupu mai a te oe. E tutupu ae i lantou i to tonu o le mutia. E peo ngā rava i au vai o vai tafe. E whai mai le tasi. O au o le tangata o Jehova. E tauantu le tasi i le ingo Iakopo. A e tusi le tasi lona lima. Mo Jehova. E whai ngoa fo ia i le ingo Israelu. O loo whapeo na fetalai mai o Jehova. O le tupo Israelu. O le na whatawina fo ia. O Jehova o au. O au le mua. O au fo i le muli. A ele aise atua wana o au lava. O ia fo i e pe o au na vala au. Ma whaari atu. Ma sauni mai mo au. Talu ona utofia le nuu mai le vavau. Ia lantou whaari atu ia i lantou mea o le atu tupu. Ma mea e o mai. Awa le fefefe o tau. Awa fo i le matatau. Pena au le whai loa atu e ia te oe ana mua. Ma au tauina atu ia te oe. O au moli maulava o tau. Pe ai ea se atua. Ua na o au lava. Wale ai lava se papa. O te leilo se tasi. O e fai tupua ua ta. E whatau waa i lantou uma. Ma lantou mea whaafia fia. Wale au ngā lava ia. O i lantou lava e moli mau ia i lantou. Lantou te leva ai. Lantou te leiloa foi. Ina ia lantou mama. O ai e au wana whaia se atua. Mana ngao sia se tupua ua mea. E lea i lava so nao ngā. Whauta e mama i lantou uma o e whatasi maia. O tufunga foi. O tangata lava i lantou. Ia whapotopoto i lantou uma. Ia lantou tutu i lunga. E matatau i lantou. E mama whatasi. O le tufunga whai mea ua mea na te whaia se toi. Na te ngao sia i le malala. Na te whaia i sa mala. Na te ngalua i ai i lona 5 malosi. Ua fia ai fo i o ia. Ona le aile o sona malosi. Ua le inu ia i se vai. Ona vai ai le o ia. O le tufunga na te whata otoina le fua. Na te tusia i le peni. Na te whaia i tofi. Na te tusia i le fua whata ali o lio. Na te whaia e peo le tino le tangata. E tu sama le mata ngō fio le tangata. Ina ia nofo i le fale. Wa ia tuu i lalo a rasi mo ia. Wa au mai e ia o le ti resa ma le aluna. Na te whaamalo sia fo i mo ia i la au o le vau. Wa ia toto ina le o rene. Ona tupu tele ai lea i le wanga. Ona whaia lea i le tangata mawhafie. Wa ia ave fo inisi mea e mumulu ai o ia. Na te whaamu ina lava. Matawa ai a reto. Na te whaia lava se atua. Ma ifo atu i ai. Na te whaia i se tupua uata. Ma ifo whao i ai. O le tasi o na vaenga la au. Ua ia susunu ai i le afi. O le tasi o na vaenga ua ia ai le tufaanga. Na te tu una le mea e tunu. Ua ma ona fo i o ia. Ua mumulu ai lava o ia. Ona whapeane lea o ia. Ena. Ua o mawhanawhana. Ua o wiloa le afi. O le mea foi ua totoe na te whaia i se atua. O lana tupua ua tā. Ua ia ifo whao i ai. Ma tāpua i antu i ai. Ua ia tatalo fo i ai. O loo whape atu. Ia e la vea i mai i a te au. A wao lo ua tua lava oe.
Ua latou le iloa. Ua latou le lagona. A wā ua ufitia o latou mata ia le vaai. Ma o latou loto ina ia le mafaufau. Ua le mafaufau o ia. Ua le ai se poto. Ua le ai se whautauta. Se I whapea ne ai o ia. O le tasi o na vaenga la au. Ua o susunuina le I le afi. Ua o taoa fo I le areto I o na malala ola. Ua o tunua le tūwhaanga. Ma u aina. O te whaia e le mea ua totoe ma mea I no sia. O te ifo whao ea I le o ngā la au. Ua whai mana me aile le fulefu. O le loto pelongia. Ua whale liu e se inai o ia. O lea. Na te le malave inai o ia ia te ia. Na te le whaiane foi. E le o le pepelo ea. Ua ilo ulima tau matau. Ia e manatu inai mea ia ko poe. O isa ra elu foi. A wao lau au na oe. Ua o whaia oe. O lau au na oe. Isa ra elu e. E le ngalo oe ia te au. Ua o uso loia o uso li tu la fono e pe yo se au uli uli. Ma ua nga sala e pe yo se au. Fo I mai ia te au. A wawa o fata wina oe. Ia pese oe le langi. A wawa whaia lea mea e Yehova. Ia ala langa o tau o mea maula lalo I le lalo langi. Ia leo te tele o tau maungai. Ma ala langa fia fia. O oele vao mala au uma o iai. A wawa fata wina ia kopo e Yehova. Na te whatupuina fo ilo na lava vi inga ia Israelu. O lo whapeo na whetalai mai o Yehova. Le na whatau ia te oe. O le na whatupuina fo I oe I le manava. O au o Yehova. Le na whaia mea uma. O le wha mafula fola le langi na o au lava. O au lava o le fofola ina le lalo langi. O le na te wha lea o ngā ina wha ilonga o e pepelo. Na te wha vale lea ina o e wha taula itu. O loo wha aliliu ina itua o e popoto. Na te wha lea o ngā ina o lato poto. O loo wha mawina le upu ala na au auna. Na te wha taunu ina fo I le pule ana sa vali. O loo wha pea ane I Jerusalema. E aina o ia. O loo wha pea fo ia ai ayuta. E whaia lava ia. O te whatu ina fo ia na mea ua whaatafuna ina. O le whaiatu I mea loloto. Ia whaapau matu ina. O te whaamamate fo I o vaitafi. O le whaiatu ia kuresa. O loo leo leo mamoe o ia. Na te whataunu ina fo I o mea uma o te loto I ai. O loo whaiatu fo I Jerusalema. E whaia lava oe. O loo whaiatu fo I le malu malu. E whaavaina lava oe.